Ахьмад-Хьаьжин тахана иштта йинчу денна аьлла, иштта бахьана долуш вовшах кхетта ду, Дала декъал войла иза. И зама вайн массарна дагайогӀу, вуно лира тӀом бара. Хьалхара тӀом бицбеш чудеана, шолгӀа и тӀом бара. Оцу тӀамехь цхьа а тӀеман гӀиллакх, цхьа а кхин цхьа а гӀиллакх лелош бацара и тӀом. ТӀаккха тӀом тӀемалочунна дуьхьал, дуьхьал-дуьхьал хӀоттана тӀом бара, и хӀума ша дара. ХӀокху дуьнен тӀехь мел долу герз шен карахь долуш, хьан чу деанчу оцу эскаро гражданский нах царна дукха волахь бина болу тӀом, вайна юкъахь хилла, вайна хилла болу эшам, иттаннаш эзарнаш вайна юкъе дӀабевлла вай гергара нах. И хан иштта вайна ма-хаъара, хала хан яра, чӀогӀа лира хан яра. Иштта оцу хьолехь и дӀадерзо, и хӀума вала да а воцуш, цхьа а Дела ша воцург, оцу хьолехь вай лаьтташ долчу хенахь, иштта гуча а ваьлла, и хӀума шена тӀе а лаьцна, шен юххера шен накъостий а, синош а доьхкина, иштта вай къам, мохк паргӀатбаккхарехь, иштта и хӀума дӀадолийра оцу Ахьмад-Хьаьжас. И дӀадолор хӀун дара? Цхьа вай махкахь цхьа Ӏедал хӀотто дезаш дара. Ӏедал ца хиларх, вай меттигера Ӏедал ца хиларх пайда а оьцуш, вайна тӀехь беш болу ницкъ, гӀело иштта еш яра. Ахьмад-Хьаьжас иштта цо динарг, цо лелийнарг, тахана вайца воцуш велахь, цуьнан цӀарца и бахьана долуш, вай дахарна ирча оцу тӀеман хьелашка иштта маьршачу машаречу хьелашка а дирзина, вай иштта цӀена луш, нислуш, иштта вай махкахь долу хӀума талуш дӀадоьдуш ду, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала декъал войла Ахьмад-Хьаьжа.